ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศขนาดเล็กตั้งอยู่ในใจกลางของทวีปยุโรปจากภูมิประเทศที่เป็นศูนย์กลางทำให้เศรษฐกิจของสวิตเซอร์แลนด์มีความเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจของยุโรปอย่างแนบแน่นสินค้าส่งออกเกินครึ่งที่ผลิตในสวิสถูกส่งไปยังเพื่อนบ้านกลุ่มยูโรโซนในยามที่เศรษฐกิจของยุโรปเติบโตได้ดีสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยแต่ในยามที่ยุโรปมีปัญหาสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันเศรษฐกิจโลกตอนนี้นะครับถือว่าอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญครับมีความวิตกกังวลกันถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐปัญหาเรื่องเศรษฐกิจจีนนะครับรวมไปถึงปัญหาสำคัญอย่างเศรษฐกิจยุโรปที่เผชิญกับภาวะถดถอยด้วยตอนนี้นะครับทางยุโรปเองพยายามอย่างหนักในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่เคยเห็นครับก็เกิดขึ้นแล้วในยุคนี้ทั้งการใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบรวมไปถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนักด้วยครับวิกฤตเศรษฐกิจยูโรโซนครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในปลายปี 2009 หลังจากที่หลายประเทศในกลุ่มยูโรโซนที่นำโดยกรีซและสเปนมีปัญหาทางการคลังหนี้สาธารณะเพิ่มสูงขึ้นจนเจ้าหนี้นานาชาติทั้งสหภาพยุโรปกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF และธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ต้องให้ความช่วยเหลือจูเลีย แชตเตอรี่ผู้ประกาศข่าวจาก CNBC สำนักข่าวด้านเศรษฐกิจการเงินและการลงทุนชั้นนำของโลกก็ระบุถึงความกังวลที่มีต่อเศรษฐกิจยุโรปในตอนนี้เช่นกัน Well, I think there's a lot of concern about slow growth. We are seeing a recovery in Europe, but it's just taking so much time. And I think if you compare particularly Europe's banking sector with the US banking sector, we were so much slower to deal with issues like non-performing loans, like a lack of capital or a need to raise capital. So whenever we talk about concerns in Europe, we always come back to the banks and whether or not that's restricting growth. It's restricting lending in particular and a lack of investment in Europe. So, a lack of, I think, growth is the critical issue in Europe, and of course high debt levels. So, if Mario Draghi at the European Central Bank can't come to the rescue, will individual countries and their governments do more to support growth? And at the moment, not really. ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ได้พยายามทำให้เศรษฐกิจของยูโรโซนฟื้นตัวด้วยการออกมาตรการต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาอยู่ในระดับต่ำเป็นประวัติการการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากให้อยู่ในระดับติดลบหรือแม้กระทั่งการดำเนินมาตรการ QE อัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจหลายหมื่นล้านยูโรต่อเดือนแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนปีเตอร์ โรเซนทริชหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์ตลาดของ Swiss Coast Bank ธนาคารสัญชาติสวิสยังคงมีความกังวลถึงข้อจำกัดต่อการใช้นโยบายการเงินในอนาคตของธนาคารกลางยุโรปและปัญหาเศรษฐกิจที่ไม่น่าจะจบง่ายๆ Well, I think more than anything else is the transmission mechanism is still relatively stuck. The capital goes into banks, and banks use the cash for short-term gains and mostly speculative assets, rather than pushing it into investments. And some people argue, well, because there are not many good investments in Europe, but the problem is that transmission mechanism is pretty much stuck at this point. What do you think about the ECB? They will put more easing or they Right. will... I mean, what's next? That's a great question. The idea of helicopter money is spinning around. The idea of pushing capital directly into people's pocketbooks is really the next step if the ECB wants to really drive inflation. Helicopter money has shown in the past to be extremely effective. The question would be, would the Bundesbank and the more conservative section of the ECB really allow Draghi to do something like that? And I would be very hesitant about saying that they would get the green light. At some point, and I think that this is very important to say, that the belief in central banks' ability to stimulate growth and inflation is highly being questioned, not only in Europe but also in Asia. And how long do you think that this problem will be fixed? Well, I'm not sure it's going to be fixed. There is a very real aspect of global rebalancing, and capital is flowing from old investments, old societies to new, young, and vibrant countries, and the growth that places Western countries like the US and Europe have experienced in the past
probably are not ever going to come back. Not to the levels that they were before. So Europe needs to get used to a more subdued level of growth. แน่นอนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในยุโรปตอนนี้ถือเป็นสิ่งที่ท้าทายนอกจากคนในแวดวงเศรษฐกิจและการเงินที่ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วในแวดวงสื่อสารมวลชนที่เฝ้าติดตามรายงานข่าวสารเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุโรปตอนนี้ถือว่ามีความน่าตื่นเต้นเช่นกัน I think isn't this the most important time, the most exciting time when things are changing, when you're hoping for news? I mean, this is a lot quieter, I think, than compare it to the financial crisis where it seemed like something was happening every day and it was a very negative thing. So I don't know. I think in Europe at the moment, politics is a huge driver as well and has been for the last few years in particular. So it's kind of nice to get a combination of not only business stories but politics and, hopefully at some point we'll get some better news stories as well. But it's always an exciting time. There's always something to discuss. ไม่มีใครรู้นะครับว่าเศรษฐกิจของยุโรปจะหาทางออกได้ตอนไหนนะครับตอนนี้การใช้นโยบายการเงินต่างๆก็ดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพน้อยลงครับการเตรียมตัวในตอนนี้นะครับหลายคนที่สามารถทำได้ดีที่สุดก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อรับมือกับสิ่งที่แย่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับเศรษฐกิจของยุโรปยังมีปัญหาแบบนี้นะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะมีการปรับตัวอย่างไรมีภาคส่วนเศรษฐกิจตรงไหนที่ยังน่าจับตาบ้างเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปที่นี่ที่เดียวที่ Money Channel ครับ